Assalamualaikum, kembali lagi ke channel Siti Esa. Oke, hari ini saya ada latok dan agar-agar. Yang saya tunjukkan ni ialah agar-agar. Tekstur agar-agar ni dia agak keras ya. Bila kita tekan dia keras pejal begitu. Tengok saya tunjukkan ni, bila saya tekan dia keras pejal. Oke, agar-agar ni lebih keras berbanding latok ya. Latok ada lembut sikit. Kalau di Sabah, agar-agar ni memang terkenal dipanggil sebagai agar-agar lah. Tapi ada juga sebahagian tempat dipanggil sebagai rumpai laut dan ada juga dipanggil sebagai rumput laut ya. Jadi dia ikut daerah ataupun negeri masing-masing lah istilah makanan laut ini. Oke, dan yang ini pula latok. Tekstur latok ni dia bentuk dia seakan buah anggur, tapi yang ni lebih kecil lah berbanding anggur. Dan tekstur dalaman dia bila kita picit dia berair ya, agak berair. Dan bila kita makan dia ada sedikit rasa masin air laut, tapi tidaklah terlalu masin. Dia ada masin sedikit. Ada rasa langsi laut itu. Untuk latok ni cara dia makan, just makan mentah-mentah, bersihkan dan pastikan kita hanya buat cecahan cili padi, sambal limau dia ya. Jadi kombinasi sambal tu atau kalau di Sabah kami panggil lada limau memang cukup sempurna bila kita just masukkan cecah-cecah makan dengan isi ikan ya. Untuk latok kita boleh makan mentah-mentah ya guys. Kita just cecah-cecah sambal limau. Tapi untuk agar-agar ni tekstur dia agak keras. So kita kena lah rebus dahulu sekejap ya. Tujuan kita rebus agar-agar ni supaya agar-agar ni menjadi lebih lembut dan senang untuk kita kunyah ya. Okey, begini cara kita bersihkan latok. Kita rendam dahulu, jangan picit ya sebab latok ni lembut, dia mudah pecah. Kita buangkan batang dia, tangkai dia yang kita rasakan tidak perlu, kita ketepikan ya, kita gunting. Oke, begini cara dia bersihkan dan banyakkan bilas dengan air sebab di celah-celah latok ni dia banyak pasir ya. So kita cuci dia bersih-bersih sampai pasir tu hilang. Sampai betul-betul kita yakin bersih ya. Untuk elakkan kita makan nanti berpasir. Untuk agar-agar ni pula kita cuma cuci bersih-bersih, hilangkan kotoran pasir, kemudian kita akan rebuskannya. Agar-agar ni kita akan rebus dalam air yang mendidih ya, di atas kuali air yang mendidih. Kita rebuskan sekejap. Maksudnya di sini agar-agar ni masak bila berubah warna ya, daripada warna hijau yang cerah keras bertukar kepada warna yang pucat, hijau pucat ya. Dan bila kita rebus agar-agar ni tidak perlu mengambil masa yang lama. Kita anggaran dalam 2 hingga ke 3 minit ya. Kalau kita rasa ada perubahan warna, kita boleh angkat. Dan agar-agar ni kita boleh guntingkan mengikut saiz yang kita suka lah ya. Sebab biasanya agar-agar ni dia agak besar. Jadi macam saya ni, saya akan gunting kecil-kecil untuk memudahkan saya buat resepi ulam ya. Macam ni, yang seperti yang saya tunjukkan ni. Saya just gunting-gunting macam tu. Okey, ini adalah contoh agar-agar yang telah siap direbus ya. Kita cuma rebus sekejap sampai dia bertukar warna menjadi warna hijau pucat. Dan kemudian airnya kita toskan, kita cuma ambil agar-agar sahaja. Okey, ini adalah agar-agar yang telah selesai direbus ya. Boleh tengok daripada tekstur yang keras menjadi lebih lembut ya. Agar-agar ni menjadi lebih lembut setelah direbus. Okey, di sini ialah bahan-bahan untuk membuat agar-agar ya. Resepi agar-agar.
Dia seperti kerabu mangga, tapi yang ni lebih kepada kerabu agar-agar. Okey, bahan-bahan dia ialah mangga 3 biji, halia sebesar ibu jari ya, sebesar ibu jari, dan kemudian bawang merah 1 biji, cili padi kecil yang jenis pedas, anggaran ikut suka pedas yang kita suka, dan kemudian limau kasturi atau limau nipis, anggaran sahaja ya. Belacan ikut tempat kamu, belacan apa yang ada. Garam secukup rasa. Garam tu ikut suka lah. Kita mau masin lebihkan atau kurangkan masin pun boleh. Ajinomoto setengah sudu kecil sahaja ya. Okey, kemudian kita akan kupas dahulu mangga sampai habis. Dan kemudian kita akan potong mangga seperti ini ya, yang seperti yang saya berikan contoh video ni. Kita potong seperti itu. Hiris-hiriskan dia. Setelah kita potong-potong halus, kita hiris-hiriskan sahaja ya. Potong memanjang. Seperti kita buat kerabu mangga, sama seperti yang ini ya. Kita just letak-letakkan mangga tu, kemudian kita hiris sampai isi mangga tu terlerai dari biji dia ya. Setelah selesai menghiris mangga, kita akan potong halia ikut suka kita lah ya. Tapi saya syorkan kalau kamu tidak suka halia, kamu kena potong besar-besar lah untuk elakkan kamu tergigit ya. Kalau saya lagi suka untuk buang angin dalam badannya. Okey, halia ini saya hiris kecil-kecil. Begitu juga dengan bawang merah, saya just hiris nipis ya. Saya hiris nipis-nipis, kemudian saya masukkan ke dalam agar-agar. Saya campurkan ke semuanya. Setelah itu saya akan gunting-guntingkan cili padi ya. Untuk cili padi ini anggaran sahaja, ikut suka kepedasan yang kita rasa sesuai ya. Kalau kita suka lebihkan cili padi, kita boleh letak banyak ya. Kalau tidak suka, kurangkan. Sebab untuk cili padi jenis ini memang sangat pedas ya. Dan belacan ni pun anggaran. Kalau kita suka rasa belacan tu lebih, kita boleh lebihkan. Pastikan belacan tu kena hancur-hancurkan ya. Kemudian masukkan garam serta ajinomoto sebatikan rasa lah, ikut suka anggaran garam yang kita suka. Dan kemudian kita masukkan air limau ya, air limau kasturi, perahan air limau kasturi. Dan kemudian kita kacau-kacau, seimbangkan kesemuanya di dalam. Pastikan belacan tu betul-betul hancur sebati di dalam juga ya. Nanti bila kita siap kacau, kita akan masukkan cuka masakan. Terpulang ikut jenama apapun kamu suka, boleh masukkan. Cuka ni anggaran sahaja ya. Kalau kita lebih suka rasa asam, kita boleh tambahkan lebihlah cuka. Kalau tidak suka, boleh tak sedikit. Nah, ini air, saya masukkan air ya, setengah mangkuk kecil. Kacau. Setelah memasukkan air biasa tadi, kacau. Dan last nanti kamu boleh cek semula atau periksa semula rasa kerabu agar-agar ni sesuai atau tidak. Kalau kamu rasa mau tambahkan garam, boleh tambahkan. Kalau rasa kerabu kamu tu lebih suka ada rasa manis, kamu boleh tambahkan gula. Okey, terpulang dengan kamu untuk adjust rasa kerabu agar-agarnya. Terpulang kepada cita rasa kamu. Okey, sudah selesai. Kita ketepikan dulu agar-agar ni. Kemudian kita akan buat cecahan lada limau
untuk latok ya. Sop latok ni kita akan makan mentah macam ulam, just kita cecah-cecah dengan lada ya. Okey, kita perahkan air limau ya, jus limau, kemudian kita masukkan garam 1 sudu kecil, ikut sukalah, 1 sudu atau 2 sudu kecil ya. Ajinomoto setengah sudu kecil, dan cili padi kita ikut anggaran kepedasan yang kita suka ya. Kemudian saya tambahkan sedikit air. Pastikan cili padi itu setelah kita gunting-guntingkan, kita hancurkan betul-betul supaya pedas dia tuh betul-betul sebati di dalam ya. Dan cara dia makan, kita ambil latok dan kemudian kita just cecah-cecah di dalam lada limau tu ya, dan makan bersama ikan goreng ataupun ikan bakar ya. Okey, semoga perkongsian ini bermanfaat buat resepi anda ya di rumah. Dan saya juga tertanya-tanya, istilah agar-agar di tempat kamu atau di negara kamu apa ya? Boleh komen di bawah, bagi tahu saya agar-agar dipanggil sebagai apa dan latok digelar sebagai apa. Okey, terima kasih juga sudi menontonnya. Jumpa lagi next video. Bye.